enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Koko rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lesiel. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Ki zot finn fer nou losean. Bonzour, bon apremidi plito, e bienveni dan nou lemision ebdomader sak dimans, Ou Koze Nou Tande. Nou konekte ladiaspora morisienn atraver lemond. Ou telefonn nou lor 5 4 5 6 6 8 6 9. 5 4 5 6 e 6 8 6 9. Mo sipoze li bon la. Wi, wi. Nou ena enn lapel. Wi. Alo? Alo, Baya Viv? Wi. Wa, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Lasante ki manier? Inpe pa telman bon, do, me selman ki pou fer, bizin manz ar li. Pran kont lasante boukou, hein? Bizin pran, bizin, bien bizin. Wi. Mo tann ou bien aster, mo tann ou kler. Wi, me samem ki nou problem, tan ki dimoun pa tann nou bien, dimoun la dekouraze, li pa tande. Me nou pe resi regle bann problem la. Disi kelke tan, tou pou vinn pratikman perfek, parey kouma dan ninport ki lezot media. Wi. Bon, Baya Viv, mo vinn donn mo lopinion. Ou kone, ena boukou dimoun pe gagn problem delo dan landrwa, sirtou dan Grand Gaube. Ou kone, lor la mo pe ekout enn temwagnaz, enn madam pe dir, li telefone lor 170. Li pe dir koumsa, li pa pe gagn delo. Ou kone, bann-la dir li koumsa, ou kone, le problem, nou pa pou kapav fer nanye pou ou, madam. Me ladan, gouvernman ti dir pou donn delo 24/7. Be zordi ki'nn arive? 24/7 la inn gagn, aster mem dimoun la pe kontign gagn delo. Me mo trouve gouvernman ti bizin fer enn zafer, gete kouma ti bizin fer, pe konpran? Vire tourne, ou tann dir, pe met metro, pe fer metro pou sorti la, pou al sipa ki kote, ou pe konpran? Me ou kone, rezoud bann problem delo avan, ou pe konpran, Baya Viv? Nou pa kapav, dimoun pe gagn boukou difikilte, sa kantite la koumsa. Toulezour ou tande sa bann problem la. Dimoun pe gagn problem delo, pa pe resi trouv enn solision lor sa zafer la, Baya Viv. Ale, mersi. Mersi boukou. Se dan lenor, li paret paraz Grand Gaube, li dir nou. E de toute fason, bann dimoun ki dan la CWA, e ki bann kad, bann dimoun ki mem travay dan departman relasion piblik, e zot inn ekoute, si zame zot pa'nn konpran tou, oubien ki zot pa'nn gagn ladres, nou pou fer enn demars, gard enn nimero, nou pou pran sa nimero la or antenn, e zot telefonn mwa, zot avoy enn mesaz, nou ava donn zot le nimero de la personn, e get enn kou, ena boukou plas dan Moris, ena enn problem delo, aprovizionnman delo, e gagn li tre, tre tigit letan, e dezieman, ena plas bann tiyo kase, bann tiyo de distribision, hein, bann gro tiyo kase, ena tou bann travo ki pe fer, et cetera. Ena boukou difikilte dimoun gagne, e delo, enn zafer plis ki esansiel, hein, konn bien. E la, nou pe rant dan lete, nou ankor dan liver, an septanm, me dizon nou pou rant dan lete, e ankor plis dimoun bizin delo potab, ki zot kapav bwar, parski pena mineral, swa ladan li meyer, me fodre ki li prop, e ena mwa mo gagn delo, parey kouma tou dimoun, 9 er delo arete kot mwa, Curepipe, e mo gagn delo, mo ramase, e lerla mo bizin pran enn paste bien fin mo pas delo la lor la, ou trouv bann ti partikil de bann lagou, pa mansonz sa, hein. Atansion, misie intel al krwar mo pe fer invant zistwar. Gete li vinn enn zour, mo fer li bwar delo ek so ti gou, ek so ti lapousier tou. Me nou bizin tousala, nou bizin gagn delo, non selman pou bwar, non selman pou konsomasion dan lakaz, me li kapav osi pou otre bann lezot aktivite ki bizin delo. Alor, rann enn servis, fer enn zefor. Nou kone ki eleksion pa tro lwin, me fer enn zefor omwin. Donn sa bann dimoun la zot delo, e nou rapel zot ki, diran lemision, nou pou ena detanzantan bann revi ou pa revi, bann tit de lapres lokal. Nou pa pou fer enn ribrik an limem, nou pou fer detanzantan, nou pou chek enn kout dan lagazet ki ena, e nou va sit, nou va dir ki vwala, dan wikenn inn koz sa problem la, e ena enn kantite bann problem, ena Steve Obrigado ek so deal, et cetera. Me sakenn nou va koze la. Donk, nou ena enn lapel pe rantre la, mo panse, hein. Alo? Alo? Bonzour. Bon, atande, hein. Tamoul rann enn konvil, 15 a 20 milion, 25 milion. Mersi, Bayam. Be, mo pa'nn tro konpran ki sa misie la dir, mo espere li pa'nn dir nanye difamatoire. E vre, mo pa'nn tann bien, pourtan mo ena mo laparey zorey tou, ena enn problem, mo pa'nn tann li. Be si mo pa'nn tann li, mo pa kapav komante, parski mo pa kone ki li dir, me li danzere, terib, parski si li dir enn zafer difamatoir ou enn zafer sedisie, e nou ki pou gagn problem, pa li. Se broadcaster ki gagn problem. Donk, li grav sa, mo pa kone ki li dir. Mo kone li koz later, li koz MMM, swa li koz MSM, li koz, mo pa kone, mo pa kone zisteman. Li tre, tre danzere sa zafer ki, si mo pa tande aster, larezi, kouma mo dir mo pa tande, ou koup li, hein, parski si mo pa kone ki li kapav dir, e lerla problem pa pou vinn pou li, hein. Dapre lalwa, se broadcaster ki pou responsab. Be wi, se mwa ki responsab. E mo pa pou pran responsabilite. Nou, si pena, pena, e nou, si azot ki zot kapav apel nou lor 5 4 5 6 6 8 6 9. 5 4 5 6 6 8 6 9, e mo pa kone. Mo ti krwar tou kiksoz pas korek, korek, me li paret ki ena enn ti problem ankor. E se pa grav. E donk, taler, Yogi Tabakou pou fer nou enn rapel de bann tit ki ena dan lapres etranzer. E sirtou, ou kone, ena boukou problem o nivo de Gaza, o nivo de lager ki Izrael pe mene kont bann Palestinien dan bann teritwar okipe dan Gaza e ot rezion de la Palestine. Nou ena osi lager Ikrenn ki ankor pe ale, e nou ena osi bann problem flood, bann problem inondasion, monsoon, et cetera, dan sertin parti di sid-est de Lazi, y compris Linn, Bangladesh, Pakistan, e nou pou donn zot sa, e apel nou donk lor 52, lor 54, pardon, 54 56 68 69, 54 56 68 69, e be, nou met enn lamizik an atandan. तमन्ना करना ऐसे सितम। कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम, आए जवानी सर पे मेरे, तेरे बिन क्या करूं जवानी पे रहम। हाय, आजा ना छोड़े मेरी चुनरी सनम, कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम। मेरी चुनरी लाल रंग की, शर्माए घबराए, तू जो डाले इस पे नजर ये और लाल हो जाए। तेरी चुनरी लिपट लिपट के पागल मुझे बनाए, पहले से ही तड़प रहा था और मुझे तड़पाए। जाने तमन्ना करना ऐसे सितम। कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम, आए जवानी सर पे मेरे, तेरे बिन क्या करूं जवानी पे रहम। हाय, आजा ना छोड़े मेरी चुनरी सनम, कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम। चिकने चिकने बदन से तेरे सर सर चुनरी सरके, ऐसा लगे कि बिन बादल अंबर पे बिजली कड़के। जी करता है ये बिजली मैं तुझ पे आज गिराऊं, तुझको भर लूं बाहों में, ये चुनरी तुझे उड़ाऊं। बढ़ता ही जाए दर्द हो ना खत्म। कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम, ओ आई जवानी सर पे मेरे, तेरे बिन क्या करूं जवानी पे रहम। हाय हाय, आजा ना झूले मेरी चुनरी सनम। चिकने चिकने बदन से तेरे सर सर चुनरी सरके, ऐसा लगे कि बिन बादल अंबर पे बिजली कड़के। जी करता है ये बिजली मैं तुझ पे आज गिराऊं, तुझको भर लूं बाहों में, ये चुनरी तुझे उड़ाऊं। बढ़ता ही जाए दर्द हो ना खत्म। कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम, ओ आई जवानी सर पे मेरे, तेरे बिन क्या करूं जवानी पे रहम। हाय हाय, आजा ना झूले मेरी चुनरी सनम, कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम, आई जवानी सर पे मेरे, तेरे बिन क्या करूं जवानी पे रहम। हाय, आजा ना झूले मेरी चुनरी सनम, कुछ ना मैं बोलूं तुझे मेरी कसम। E li pa posib, mo dir li, li kouma koz ar li enn langaz. trou. Alor ki lamizik pa inn bous trou. Non, ou dir mwa, mwa enn move karakter. Li get kote, fode li get laba. Li bizin get mwa detanzantan, parski se mwa ki nek zoure la, mo pa al fer mwa. Atann, Jacques ki pe koze, pa kone? Wi. Vwala, e nou de retour, bien sir, e nou pe atann enn korespondans de Nogita ki pou fer nou enn rapel de bann gran tit de lapres etranzer, e ou konn bien, ena boukou bann pei, ena boukou bann zonn, ena boukou bann rezion kot ena problem, dan sertin ka bann problem imans, bann problem kouma dan Gaza, kouma lager ki Izrael pe mene kont bann Palestinien, e ena enn ki Nasion Zini vot enn rezolision a Lasanble Zeneral, e li pa binding, li pa mandatory, e finn ena masivman boukou pei vot pou ki fer Izrael aksepte e aret sa lager la, aret sa lagresion. E vwala, ena bann pei ki vot pou, bien sir, Moris inn vot pou sa rezolision la, pou enn fwa. E, me li pa binding, hein. Donk, vwala, nou atann, nou gagn isi, gagn Nogita la. Mo fini, mo fini. Non, nou gagn Nogita. Wi. Li, ah, nou pa met li an lign. Jacques? Wi, la, wi, la. Bonjour Bhai Habib, bonjour à tous. Voici les grands titres de la presse étrangère de ce dimanche, le 22 septembre. Au Royaume-Uni, The Guardian pe koz lor interview ki le Premier ministre Keir Starmer finn done kot li pe dir ki li pou fer tou pou protez bann intere piblik. Li pe dir ki se akoz bann fwit a linteryer de so parti ki pe destabiliz so gouvernman. A savoir ki bann delege du parti au pouvoir pa dakor sur le fait que plusieurs ministres e Keir Starmer limem finn aksepte bann vetman e autres an kado. Au Liban, Israël finn bonbard des centaines de cibles dans le sud du pays e Hezbollah finn lans des douzaines de missiles dan enn baz aerienn militer dans le nord de Israël. Concernant la guerre russe-Ukraine, le président ukrainien Volodymyr Zelensky pe al Washington biento. Li pe demande ki le président des États-Unis, Joe Biden, aksepte so plan de viktwar ki nesesit bann atak a linteryer de la Russie avek bann zarm amerikin. An Alaska, la fors marinn amerikenn finn prezant so exkiz o tribi indizenn de Alaska pou enn bonbardman ki ti detrir konpletman le vilaz de Kake e ti fer boukou mor dan lezane 1800. The Observer pe koz lor Elon Musk ki finn bizin rekile devan le zizman de lakour brezilienn. Le platform X finn aksepte pey bann lamann e retir bann kont ki lakour ti ordone. Plis, Elon Musk finn bizin aksepte pou pran enn reprezantan legal dan Brezil. An Frans, Le Monde pe koz lor le nouvo gouvernman d'Emmanuel Macron e Michel Barnier ki touzour pa pe fer linanimite. Le Nouveau Front Populaire, dirize par Jean-Luc Mélenchon, finn fer bann manifestasion pou denons le nouvo gouvernman. Le Monde pe osi koz lor Malezi, kot 355 personn finn arete pou agresion fizik e sexiel lor anviron 186 zanfan ki ti dan bann fwaye dakey. Lapolis pe dir ki se enn sekt interdit ki ti pe zer sa bann sant la atraver enn lot group. An Inde, Times of India pe dir ki le Premie Minis Modi finn al Ozetazini pou partisip dan le siziem some Quadrilateral Security Dialogue ki reyinir bann pei kouma Letazini, Lind, Lostrali e le Zapon. Zot finn koz lor lasante, teknolozi e sanzman klimatik. A savoir ki lane prosenn, le sommet aura lieu en Inde. Times of India pe osi koz lor enn explozion dan enn minn de charbon an Iran ki finn fer 19 mor e plizier blese. A savoir ki finn ena boukou aksidan fatal dan lindistri minier. Linfo.re de La Réunion finn koz lor enn tranbleman de ter ki finn arive dan le sud-est de Madagascar, dan lavil de Taolagnaro. Sa sekous la finn dire 30 segonn e finn atenn enn magnitid de 6.1 sur lesel de Richter. The Hindu pe koz lor rezilta de zeleksion prezidansiel o Sri Lanka. Anura Kumara Dissanayake finn ranport laviktwar dan 21 distrik lor 22 distrik. An Afrik di Sid, The Maverick pe koz lor lockdown di o move tan. Boukou Sidafrikin finn sirpri par latanpet de nez an septam e bann dimoun finn bloke lor larout plis de 14 er dan lefrwa. Vwala inpe bay Habib seki pe arive dan lemond. Mo swet zot tou enn bon dimans alekout de Mo Radio. Fini koze? Wi. Nou remersie Yogita ki finn donn nou seki nou apel, li prezant nou seki nou apel les grands titres de l'actualité. Mo zis rapel ki si li bien li, parski mo pa tande ki li bien li, e li dir ki o Sri Lanka, dan deziem tour, se le kandida marxis Dissanayake, DVP, ki ena enn avans, dan premie tour, personn pa gagn 50% de vot, e donk, ena deziem tour. E la, an se moman, selon bann dernie sif, se lagos, le kandida marxis, e nou rapel ki sa parti ki apel DVP, e ti fer de soulevman popiler, enn an 71 e enn an 1988, e le de a ete severman, britalman reprime e finn fer de milie de mor. E la, zot inn abandonn par laswit tou bann stratezi de pran le pouvwar par lari, pran le pouvwar apartir bann manifestasion, pran le pouvwar san pas par eleksion, zot inn abandonn tou e zot inn koumans rant dan le sistem elektoral. E la, nou a gete kel e la sitiasion. E donk, pa bliye, 5-2, 5-4, 5-2, 5-6, pardon, 5, non, non, mo fer erer toultan, eskiz mwa, hein, lespri pe gagn bate. 5-4, 5-6, 68 69, 5-4, 5-6, 68 69, telefonn nou pou koz lor ninport kel problem, ou kapav koz lor ninport ki seki pe pase dan nou pei, e apar bann zafer difamasion, bann zafer sedisie, bann zafer ki ou pe, seki pa gagn drwa koze selon lalwa. E donk, vwala, nou atann zot apel, e an atandan, mo kone, met lamizik, mo pa tro konpran ki mo pou fer. E donk, ou pou bizin rapel osi ki sa semenn la, finn ena enn bann evennman ki finn fer enn buzz, e kouma bann dir, e boukou dimoun inn revinn lor la, se enn kontra a bay ki Claude Feu, Claude Obeegadoo ti gagne a Port-Louis, e ki finalman tranzaksion inn arive par laswit, bay ki la inn etann, mo pa kone, enn seri bann zafer inn arive, e Obeegadoo ki dir li pa konn nanye, e alor ki li pa posib kom minis, li pa kone seki pase, desizion ki pran dan Konsey de Minis. Nou ena enn apel. Alo? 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 Mo tann ou inpe, wi. Koz enn kou. Wa aleykoum salam. Bonzour. Lo? Obigadou. Steve. Mersi. Zordi, zot prop parti. Ena sa vini ki trouve zot nepli ena valer, zot nepli enn pwa. Li fer lalians ek MSM. MLC, zot pe avoy labou. Gard, pe dir, wi, pe avoy labou, me labou la, MSM mem pe avoy lor li. Labou pou fonn la, parski labou pe, soley pe gagn labou, labou pou fonn. Parski zordi, get ki la, get bann kolan ki avek nou zordi, apre 4 an, zordi, sa se vinn dan. Me bann la fini kone sa bann la pena pwa, li la pe MLC. Alor, li, tou sa ki zot dir, zot kritik MMM, zot dir lot kote, par exanp, ke zafer pa bon, me zordi, get ki zafer, zot pe al koule, zot koule, pa yavi. E zordi, pou zot, zot pa fouti lev lavwa, o nivo, zot pa fouti pou avi, zot ki anvi, zot koumans enn mouton. Zot fer sa, sa va. Sa kan zot imitasyon, zot pe sorti, sa, zot pa fer nanye. E lor la, zot pe dir, get kola, epi gard so, mama, gagn later. Zordi, mem sa renonse ki ver. Parski mama la, li kone valer, li kone bann la pe piez so garson. Mama la, pli mama ki piti la. Mama la, li kone ki bann la pe piez so garson. Li pe renonse, sa la, li pe dir, non, tou korek mem la. Zordi, kat, kouma dir, kat ki ranpli, kat ki ranpli, kat. Seki apel lamone, sa bann la zot ale zis pou lamone. Seki apel dignite, pa, sa minimum tout sa. Zordi, zis mani politik ki zot pe fer. Alo? Alo, wi. Ok la. Alo, ok, bye. Mersi. Vwala, e nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Ena enn lapel la. Mo trouve li pe sone, mo trouve. Mo pa kone ki mo pe. Donk, vwala, e, ben, enn misie inn koz lor tout lafer de, kouma sa apel, de later Leta ki finn donn a lafami Obigadou, e don so feu defin so per, e nou kone ki dan wikenn zordi, par exanp, ena enn gro tit, zisteman, ki lor sa problem la, e ena bann detay, bann explikasion, e Madam Obigadou, Primrose, Madam Obigadou, anfin, le detanter de sa bay la, me li fini ena konbien bann ane ena, e la, pou donn enn bay devan nou pou 60 an, pa konbien letan. Donk, ena kiksoz ki pa sonn bien ladan. E mwa, seki mo atriste, vandredi, si mo pa tronpe, oubien zedi, lor enn radio, enn lot radio, e ti ena lafiy de Steven Obigadou, ki mo pa kone si mo mal tande, ki zot inn prezante kom lareprezantant di MSM. Aparaman, ti ena enn reprezantant di MMM, mo bliye kisannla, e answit, ti ena osi enn reprezantant de, kone ki lezot parti, e lafiy de Steven, madmwazel Obigadou, li, sipozeman, li reprezant MSM, pa li reprezant le parti dirize par son papa, hein. E nou ena enn lot lapel. Alo? Namaste, Pota Saheb. Ale, koze ou. Wa aleykoum salam. Namaste, bonzour tou nou diaspora morisien, morisienn, Atraver lemond, mo dada. Wi, mo dada. Sa ki koman sa pa panse. Vote pou panse. Ki bann diaspora zot lonbri finn antere dan later mama Moris, zot pa gagn drwa vote dan Moris. Kisannla ki responsab sa lalwa la? Misie Islam. Etranze zot vinn travay pou nouri zot fami. Zot pa kapav desid destin nou pei. Sa vedir nou pran enn lexanp. L'OSF, Chacha, le per de la nasion, linn fer enn gran lopital dan sirkonskripsion nimero 5. Li finn fer ledikasion gratwi pou bann paran ki res dan lamizer nwar. Linn fer bann Angle desann zot paviyon lor later Moris, li finn met nou kabrikolor flote, limem li fer gagn premie pansion dan Moris. Tou sa devlopman la, sa vedir ki li finn fer pou lintere di pei, sa gagn premie defet, first defeat dan so sirkonskripsion nimero 5. Kisannla kapav fer konfians so dimoun? Me limem li responsab. So defet, li finn donn eleksion zeneral lor siziem banane. Li finn tro tarde pou donn eleksion, lepep finn al degoute, aster, li finn strese, li finn pran boukou traka, papa, ziska li finn al mor dan sato de Redwi, nou bien sagrin. Enn dimoun malin, li donn eleksion dan so zour. Li ranvway eleksion, sinon lepep pou fer zot tous sali. Enn dernie zafer, mo avi. Ena dimoun inn dir, ena trwa saheb dir. Ena ti pa Alki saheb, lot mo saheb. Lerla enn dimoun dir, ena enn so nom apel direk mo saheb. Sa, mo mari kontan, mo avi. Mersi. Mersi boukou, Zagabo, bon, nou ri inpe osi. Mersi boukou pou soutien. E nou rapel ki sa, li ti fet so laniverser, e si ti ankor vivan, ti fet so laniverser le 18 septanm, le 18 septanm, e nou kone ki li finn ena enn rol tre inportan dan listwar politik de nou pei, ansam avek Sir Abdul Razak Mohamed, ki ti kit PMSD, Parti Morisien, e ti al kree so Komite Daksion Mizilman, e ti ena osi koudme de frer Vishnu Doyal, se de politisien e dirizan prinsipal de IFB, Independent for the Bloc, finn ena osi bann dimoun avan, Dokter Curé ki finn fond le Parti Travayis, ena Emmanuel Anquetil ki konsidere kom le pionie du syndicalisme à Maurice, e ena Rosemont, e answit ena Ashwin Vasan, et cetera. Apre, ena Sacha Kamboulel, ena Sir Veerasamy Brigado, ena Sir Harold Walter, ena Sir Dada Singh, et cetera. Tou sa bann dimoun donn koudme, d'une manière ou d'une autre, pou ki nou pei aksed a lindepandans le 12 mars 1968, e nou paviyon angle inn bese, paviyon katrikolor inn monte, me selman sa seremoni la inn deroule pandan lazourne a midi o Champ de Mars, a midi, alor ki normalman dan boukou pei, e Moris osi ti kapav fer li, se freedom at midnight. Setadir se a minwi ki bann la lev paviyon, bes paviyon angle, bes paviyon, e lev paviyon zot pei. E nou pa ti kapav fer li akoz ti ena bagar rasial, pei ti ena leta dirzans, e ti ena kouvfe dan sertenn rezion de Porlwi, e tousala inn anpes nou gagn sa lindepandans la, ler ki nou ti bizin dizoli, setadir dan lanwit di 11 o 12, e vwala, e nou salie bann kandida, kwaki ena bann soz ki nou pa dakor ek zot, apre lindepandans, sime ki zot inn pran, nou pa dakor. E se koumsa ki inn arive dan boukou bann pei ki fek pran lindepandans, e dan Lafrik, dan Lazi, inpe partou, kot bann zenn E enn pe bann ansien, zot ti trouve ki sime ki pei pe pran apre lindepandans, li pa enn bon sime, e lerla ki ti ena enn kantite bann revolt, enn kantite gouvernman inn perdi zot mazorite, e ti ena boukou aksion dan boukou pei, parski bann ki vinn apre lindepandans, zot, zot pa pe satisfe ditou avek lamanier ki lepei pe zere, e se koumsa ki finn ena, parfwa finn ena koudeta, parfwa finn ena koudeta bann sivil avek koudme militer, parfwa finn ena bann militer zot mem ki fer koudeta, e nou dir ki se enn tandans mondial kot bann ki vinn apre, zot get lamanier pei pe deroule e zot gagn sipor e bann ansien, e kan zot fer enn parti politik, zot kre enn mouvman, e se isi a Moris ki ena sa an 1969 avek MMM. E nou ena enn lot apel. Alo? Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Kovilan isi. Wi, sa va, sa va, pe fer bo tan an Angleter la. E bon, ena lapli, me par kont, mo trouv enn figir inpe sagrin, sagrin. Mo pa kone kifer ou sagrin, se pa sa mare rouz, mov, Nouvo Demokrat e REA dan Triolet ki fer ou sagrin, pa kone. Kapav, kapav, kapav. Non, mo sagrin pou enn bann lezot rezon. Pa akoz la. Davans, mo kone ki so pozision ete, mo kapav donn ou, mo kapav dir ou apepre rezilta tou. Manier parle. Ben, tre bien. Ale, dir mwa, nou gagn bon leko, nou gagn bon lide laba, meeting. Ben, mo panse ki tou dimoun finn swiv sa lor rezo sosio, e apre ki nou get sa lor, ki an direk lor Mo Radio, ki enn tipe inpe partou, lor Radio Plus, Télé Plus. Sof mo ansien radio, Top FM, Me petet ena enn problem. Petet so loto ena pann, oubien ena enn problem teknik. Kapav. Kapav, non, parski li arive sa. Wi. Enn radio indepandan sa, non? Wi, me ou kone, ena indepandan, ou tir so in, res depandan. Ale, nou pa kritik nou bann ex-koleg, ex, wi, nou pa pran kont sa. Enn joke, nou fer enn joke sa, hein. Ale, dir mwa tou. Se enn ti joke. Ben, mo krwar ki de Morisien, boukou de Morisien ki mo'nn koze depi gramatin, mwa, depi 5 er edmi, mo finn leve, mo finn prepar mwa pou ekout le diskour de tout un chacun de sa lalians la. E ben, plezir ki, kan nou get REA, Ashok Subron, ki finn pran laparol pou lapremier fwa lor mem platform e ki mo panse ki nou destin pe koumans sanze, le sanzman pe vini. Mo pa krwar ki nou bizin fer erer lor la. E donk, ena boukou de Morisien ki kontan, donk, e se pou sa ki mo'nn koumanse pou dir, mo trouv inpe sagrin, sagrin. Me mo espere ki de retrouv sourir la, mo kontan, mo trouv pe riye. E boukou de Morisien ki tre kontan, e sirtou avek sa lafoul, sa mare, e de rouz e mov ki finn prezan dan la sirkonskripsion nimero 5, Triolet azordi, kot finn ena bann kandida potansiel di 5, 6, 7, e bann lezot kandida ki finn pas zot mesaz a lapopilasion morisienn. Donk, se tre ankourazan, e mo sir ki, e avek lezeleksion ki pe vini, enn fwa pou tout, sa gouvernman de Pravind Jugnauth avek so Obeegadoo e lezot pou enn fwa pou tout met dan poubel de listwar. E nou, antan ki diaspora, e nou fer seki nou bizin fer, parey kouma ladiaspora finn partisip dan leleksion de Lind, siport Modi, nou pou fer ainsi de mem pou nou siport ki Moris sorti dan le grif de la diktatir. Mwa, personelman, mo kapav dir ou ki ena bann aksion ki finn pran, ki mo finn anons sa bann leaders, ki pou anonse tre biento, e ki pou ena bann kestion parlmanter o nivo di House of Commons an Angleter tre biento, e ki mo espere ki bann negosiasion sir Chagos pou put on hold, pou arete pou linstan, parski fode pa ki zot krwar ki pou gagn alokasion, pou gagn lwaye lor latet de Morisien pou vinn fer labous dou pou resey gagn eleksion. Donk, se sa, mo les lantenn a bann lezot. Enn instan, Kovilen, enn instan. E finn ena enn oditer zis avan nou, Jacamo, li poz lakestion de pourkwa les Mauriciens de la diaspora ki viv donk andeor Moris, e zot pa gagn drwa de vote, alor ki etranze ki travay kot nou, ikonpri Bangladez, e ikonpri taler Nepale, mo pa kone kisannla, kisannla. E li dir ki se Irfan Rahman ki responsab, mo dir li non, mo redir li ki se pa Irfan Rahman ki responsab. Se dan nou lalwa, kelkepar, ena enn posibilite ki enn sitwayin di Commonwealth gagn drwa vote. Mo pa tro kone, me sa move ki boukou dimoun pe dir bizin fer pou ki le 300 000 Morisien adilt ki viv aletranze dan de nonbre pei, zot kapav partisip dan eleksion zot pei, zot trouv enn formil. Ou kone, Bhai Habib, lor ou emision vandredi, mo ti tann ou avek nou kamarad ti pe koze, ti pe sit le ka de Rwanda. Kan nou get enn pei kouma Rwanda ti azenou, e azordi, sa sikse filgiran ki le Rwanda finn fer sur le plan ekonomik e sur le plan demokratik sirtou, ki finn elarzi sa lespas demokratik la pou inklir so diaspora pou pouvwar vote dan lezeleksion di pei, enn pei kouma Rwanda. Mwa, mo krwar ki le politisien, e ke se swa Bérenger, Ramgoolam, Jock Soubron, ki mo finn koz avek li longman, zot tou pou ki ladiaspora morisienn pou bizin kapav partisip dan sa bann eleksion ki pou vini dan lefitir, donn le drwa de vot a ladiaspora. E mo sir e sertin, avek nou lapor, nou sipor e nou bann kontribision ki nou aporte a lekonomi morisienn, nou pou osi et inkli, fode pa nou et exkli, parski nou nonbril finn antere dan later mama Moris, e pou ki nou kapav osi partisip dan rekonstrir nou pei ankor enn fwa, kan nou sorti dan le grif de sa otokrasi de Pravind Jugnauth dan lefitir. Voilà, merci beaucoup pour cette explication, et d'autant plus que nou kone ki, e Navin Ramgoolam, li dir li dan Lonorato mem, kan li fer inogirasion, li an faver vot, nou ena enn apel. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Wi, bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Deepak. Wi. Bhai Habib, mo ti demann enn zafer, ou enn gran dimoun, Bhai Habib, mo ti demann enn ti zafer, se pa, enn dimoun li fer erer, Bhai Habib, li demann eskiz, li vinn tipti sa, non? Kan dimoun fer erer, li demann eskiz, ki li fer la? Wi, si li fer erer, li demann enn eskiz, li vinn tipti dimoun la, non? Non, okontrer, to err in human, to aksepte rektifie, pa zis aksepte demann eskiz, e rektifie, se Superman. Wi, wi, wi. Wi, sa, Bhai Habib, tout respe ki mo ena, boukou, mwa, mo pa pa enn. Me mo ti intervenir de fwa dan radio, swa trwa fwa. Mo al ofrans bann kamarad frer tamil, ser tamil, e plis bann federasion tamil, mo pe prezant, mo pe prezant tou eskiz, mo kone zot dan enn gran period de karem, mo pe prezant eskiz tou dimoun, me selman, pa sa ki mo paret intervenir dan radio, kan mo intervenir dan radio, non, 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 zis non, non, ou na totalman rezon, Deepak, mo dir zot dir ki selwi ki fer enn erer e li imin, e fer enn erer li imin, me rekonet e rektifie ou erer, se Superman. Vwala. Alor, mo bien kontan ki ou finn fer seki bizin fer. Vwala. E mo demann pardon tou bann, mem bann diaspora dan antie lemond, mem bann kamarad Tamil Star Frer, federasion tou, mo prezant mo leskiz, parski ou kone, nou, nou imin, Bhai Habib. Nou pa Bhagwan, nou. Wi. Nou enn sinp dimoun. Wi. Tou dimoun fer erer. Bien sir. E mwa, mo apologize. Plis mo dir an angle, parski ena de trwa dimoun pe dir, "Ah, mo pa tro konn koz angle." Mo dir, mo apologize. Wi. Non, pena problem. Nou rekonet ki se enn gran, enn dimoun ki bien korek. Nou kapav pa dakor politikman, me osi zame nou mank ou de respe, ni ou pa nou mank ou de respe. Non, non, non. Mo koz depi radio existe, prive, mo koze, wi, touletan nou ena enn balans. Wi. Nou bizin enn balans. Ale. Osi ena enn balans. Bon, aster nou pou koz inpe lor bann zafer politik, parski mo pa pou aret koz politik, mo pou Bien sir, bien sir. Hein? Fo arete, mo pa kontan, mwa. Wi, wi. Bhai Habib, mwa, mo ti pou dir ki dan MSM si ena problem lor kote tiket, Bhai Habib. Wi. Li pa manti, parski Bhai Habib, fek mwa dir ou ena 50, ou ena 60 tiket, Bhai Habib. Alo? Fek mwa dir ou ena 60 tiket, ou pe invit ankor 10 dimoun dan maryaz kot ou. Ou pa bizin fer plas? Bizin fer plas, me pena plis ki 60 plas selman. E aster, MMM si ena problem. MMM si ena problem dan so parti. Ou fini fer, kan PMSD kit parti, ale, sel de erer Ramgoolam ek so Bérenger fer, ti donn Bérenger 10 tiket, ti donn Ramgoolam 35. Zot ti bizin fini partaz bann fami ki pe vini avan. Aster zot fini tir, met zot kandida, zot promet zot kamarad pou tel plas, pou tel plas, pou tel, e aster kan Soobrun vini, kan Nouvo Demokrat vini, normal zot pe gagn problem. Ou fini pran de, trwa, aster, pou lemoman. Si ou pe bien travay, sa gagn 36 tiket, parski si pa dres bien la. Samem ki mo dir, problem la partou. Aster, mwa, mo pou dir, sa bann dimoun ki dan extra parlimanter la, zot osi get lopozision, tou bann laranzman, MMM, zot tou, isi MSM, fini tonm laranzman ar PMSD, li pa enn zafer zordi, fini dakor preske, be zot extra parlimanter, zot tou bizin rant ansam, met zot ego, lerla pou enn zoli eleksion, trwa blok, lerla bann la dir trwa kont trwa, pou enn zoli eleksion, lerla seki meritokrasi gagn. Bhai Habib, si dime Ramgoolam vinn premie minis, ou kapav dir Ramgoolam pa premie minis Moris, Bhai Habib, parski mo Morisien. Non, pa, bien sir. Si dime Badin vinn premie minis, Bhai Habib, mo kapav dir Badin, to pa pe. Non, non, mo fou dakor ek ou, mo dakor ek ou. Minis, parski dan lavi nou bizin good luck. Ou kone politik, Bhai Habib, mo dan politik konbien bann ane kanmem, mo dan lopozision konbien bann ane. Mo dir ou enn zafer, lao tourne dan politik. Ti moman lao, ti moman anba, ti moman anba, ti moman lao, Bhai Habib. Ou dakor ou pa dakor, Bhai Habib? Wi, fou dakor, fou dakor. Parski enn fwa mo ti zwenn ou kot, ou konn enn laboutik sinwa, Saint-Pierre kot Action, kan ou pa mont ar ou, mo ti zwenn ou, mwa, Kapav, Kapav, wi. Mo pa tro rapel. Li dir mwa, sa enn Bhai Habib la. Wi. Ou ti poz dan nimero 1, nimero 3, ou. Mo pa poz dan okenn sirkonskripsion, mwa. Ah, ou pa poze, ou, zame mo poze. Wi, mo dan MMM depi 69, e mo pa poz kandida an 76, mo refiz poz kandida. Answit, an 80, mo kit pei, mo al viv, mo al travay, mwa ek mo lafami, nou al travay Sesel pandan bout tan. Ale, Bhai Habib, mo bien kontan, good luck, Bondie beni ou, lasante korek, e nou, nou pou res kom kamarad. Bien sir. Radio prive, mo pa pe konn mwa. Pa dakor, mo konn ou lontan. Pa de problem. Lavi, kan ou dimann eskiz, ou vinn gran divan Bondie. Bien sir, bien sir. Wi. E sirtou, nou mem, ou nou mem pe dir limier, non, Deepak. Donk, vwala, nou bien kontan. Deepak, Light on the wall. Wi, nou ena enn apel la. Mo pran lapel, apre nou koz enn ti kou avek. Alo? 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 Miting dan Triangle, wi, miting Lalians Lopozision. sa la, oubien dimoun gagn delo. Kouma dimoun gagn delo, Baya Abib? Mersi, Baya Abib. Mersi, vwala, enn lot problem delo, nou ena enn lot apel, nou ena enn lot problem delo, e mo ti pe dir avek Deepak, ki efektivman Deepak, dan so bann propo, linn santi limem, linn konstate ki linn fer, par seki li dir, par enn ofans bann Morisien, seki nou apel de la kominote tamoul, e linn prezant zot leskiz, e an tout sinserite, e se enn gran kiksoz, parski dimoun kan fer erer, li enn dimoun, dimoun fer erer. E si li aksepte ki li fer erer, li admet ki li fer erer, e plis ki sa, li rektifie so erer dan lamezir di posib, lerla li nepli zis enn dimoun, li vinn enn superman, si enn madam, li vinn enn superwoman. E donk, nou bien, bien apresie seki Deepak inn fer, e nou swet li, setadir bon kouraz, e kontigne siport le parti ou lalians ki li, li swazir an tout liberte, an son am e konsians, nou pena nanye pou ankoler parski li siport MSM, e sakenn swa fer so swa, e dan lezirn, dan le sekre dezirn, personn pa kone kisannla pou pe vote, e mem Bangladesh, kan mo demann zot, zeneralman, si li vot kont gouvernman, gouvernman imediatman pou kone. Mo asize, mo explik zot kouma eleksion fer, kouma kan balot la rant dan bwat la, e personn pa kapav kone, se apre eleksion, bien apre ki kapav kone. Nou ena enn lapel, nou pran enn lapel. Alo? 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 Wi, mo tann ou bien feb la. Koze? Yes. Alo? Alo? Non, non, ena enn problem la, hein. Mo, tan ki mo pa tande, mo pa pou les pase, hein. Parski mem si ou pe tande, si mwa mo pa tande, si dimoun la fer enn zafer difamasion, ni ou, ni Google, dimoun la pou responsab, se mwa ki pou responsab. Alo? Wi, alo, bonzour. Bonzour. Wi, se Ashley. Wi, Ashley, bonzour. Ah wi, tou korek la? Wi, pou le moman, tou korek la. Bon, donk, koz le parti MSM enn tigit la. Bon, mo pa pou fer alegasion, hein, le parti se kan mem parti sek sa, se sek. Mo pa pou dir sa. Parski, ekout mwa bien, kan dimoun ena popilarite, nou pa kouma, ti ena misie Nicky, wan, misie Nicky, ki ti bien popiler lor internet, ki ti bien swiv par boukou Morisien. Apre ti ena enn zournalis, ki ti travay lor Radio Plus. Li osi, li fek rant dan seki la, dan MSM. Ah bon? Me la ki arive? Wi, wi, wi. Hein? Me ki arive la, koumsa ena boukou, hein, koumsa ena boukou bann dimoun ki ena popilarite. E ki arive kwa? Letan zot rant dan parti la, ena boukou kiksoz, hein, zot kapav gagn enn ti kontra dan gos adrwat, oubien zot zanfan kapav gagn kiksoz. Konpran? Me selman kan zot rant dan sa parti la, se koumsi zot sign enn kontra la. Mem enn zour, si zot sorti dan parti la, wi, zot pa an drwa kritik sa parti la, parski pou ena bann represion. Ki sa mo pe dir sa, bann avi? Nou pran lexanp Alan Ganoo, dan lepase. Ti ena, mo krwar bann ti vot pou swiv sak sa ena pou li, ti ena Tania Joe, sa li soufer. Wi, la, se vinn obligatwar. Koumsa, ena boukou. Sa parti la, non, sa, non. Wi, ou perdi tou ou kredibilite. Demin, si mem ou anvi kit sa, kan ou dan lot parti, tou, ou fini perdi tou ou loner. Ou fini perdi tou kredibilite ki ena. Me selman ou vinn ris, dan fason ou vinn ris. Larzan, ou bien gagn kiksoz avek parti la, ou fini bien gagn, ou gagn boukou larzan, ou gagn kontra, me selman kan ou ale, ena lot pou ranplas ou, ou pa gagn tiket, ou bizin ferm ou labous, ale. Yes. Konpran mo pe dir ou? Yes. Aster bann Labib, mo koz enn tipe lor bann radio prive. E zordi zour, sa bann radio prive kontrole par Poutine, sa mo dir ou. Parski trwa kar kontrole par Poutine, David, laplipar dimoun swiv bann lot radio, pe pli boukou radio aster. Parski nou trouve la, nou trouv pli boukou laverite. Parski radio prive, nou pas tou informasion ki bizin pase. Mo pa dir ki tou informasion ki pibliye lor internet ki tou vre. Me lamazorite, li vre. Nou kapav dir 80 %. Me dan lepase, ti ena zournal an ekri. Epi internet inn vini. E kan internet inn vini, lerla zournal an ekri, nou pe so valer, nou swiv internet. Mo panse bann radio prive la osi, pa sanz zot sistem, pa evolie avek zot ti perdi zot kredibilite, dimoun swiv zis internet, zot swiv web e tou. Ok, la, ok. Voilà, mersi boukou a, e ki souvan li intervenir, e so bann intervansion de enn nivo bien eleve, pa ena bann zafer direk, direk. Ou ena rezon, mon cher ami, e se an 2000, e kan finn ena sanzman de gouvernman, lalians MMM, MSM, avek le partaz de mwatie-mwatie, 2 an, 3 an, e sa o nivo de Paul Bérenger, e se sa, lalwa ti finn vote avan eleksion, e Parti Travayis, PMSD ti o pouvwar, e zot ti vot enn lalwa pou liberaliz lezond. E answit, zot inn perdi eleksion, donk se tou gouvernman ki pe arive, e ki inn ranport laviktwar, lalians, e se zot ki met an plas tou seki bizin pou ki gagn radio prive, e finn ena premie radio prive ki koumans emet dan sa period ki nou pe koze la, sete Radio One, le 12 mars. Answit, Radio Plus, ki koumans emet ver avril, debi avril, e finalman, bien an tar, Top FM an desam, le 31 desam 1900, donk 2002. E nou ena enn apel. Alo? Alo, bonzour. Wi, bonzour. Mwa, Ruben de Melbourne. Ale, nou ekout ou. Mwa, mo get tou sa bann orater la, me an partikilie, mo bien apresie, mo trouv, kouma dir, the lion is back. Ki ou panse, bann, lor sa prestasion la e sa lakey la, ou pa panse nou pou bizin nimero 5? Be mwa, si ou demann mwa mo lopinion, mo dir li de le debi e mo kontigne dir li, li pena okenn par pou li ale apar res dan nimero 5, a mon avi, hein. Si li, mo dir li par personn interpoze, e si li anvi, me li bizin pran dan nimero 5, ena li ekout, me apre enn trwaziem kandida, pou risk li. Mo pa konpran kifer li pa le poz dan nimero 5. Vwala. Ou ena rezon dir sa. Alezi, nou ekout ou. Kontigne. Be, par kont, mwa, mo remarke, Ashok, sirtou, dan kote rod so Google, li vinn lor plato kanmem, li mansionn sa, e, pa kone, Macadam, ki ou panse? E Google, se enn bon lakris, me petet li kapav ede dan, merit sa ti pe sa, me mwa, mo trouv kifer ti gagn sa bann ti delay la, setadir pou met li, pou donn so tiket. Ki ou lopinion lor la? Mwa, mo pou dir, wey, ou pe interview mwa, se pa grav. E anfet, mo lopinion, se koni egalman, hein, ki mo panse ki Kugan merit et kandida de lalians e Ashok pe al dan nimero 4, e ena enn lot madam ki ena enn doktora, mo pa kone lor ki domenn, me li pe al poz dan nimero 8, si mo pa tronpe, e Kugan bizin enn plas pou li. Mo pa konpran kifer pa kapav met Kugan. Parski kapav donn bann la trwa, si ou donn wit tiket PMSD, PMSD inn ale, inn pran trwa tiket, inn donn sa bann disidan PMSD ki'nn kree Nouvo Demokrat. Res ankor sink tiket ki reste ankor zot. Me kifer pa kapav donn Rezistans ek Alternativ ankor enn tiket, e poukwa pa sa tiket la al pou Kugan Parapen, ki enn ekonomis, enn garson bien disipline, e nou dir li an pasan, hein, pa pou diminie personn, pa pou ogmant personn. So papa ti enn militan, sa, ti dan MMM, dan Vacoas, li deza poz kandida tou. E donk, mo panse, mwa, ki napena okenn dout, Kugan bizin kapav gagn enn tiket. Pa vinn rakont zistwar, ou ti donn wit tiket PMSD, ladan trwa inn donn disidan PMSD, res ankor sink tiket lor tiket PMSD, ou pa kapav donn Rezistans ek Alternativ trwa tiket, de ou'nn fini donn li, ou pa kapav donn li enn, si bizin tir enn dimoun kot ou. Me tir li, kifer, sakrifis tou dimoun bizin fer, non? Mo panse, mwa, si mo lavwa pe al ziska bann zorey bann leaders de lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat ek Rezistans ek Alternativ, vwala mo apel, enn reket, parski nou pena okenn pouvwar deside, fer enn demars ki Kugan gagn enn tiket. Se pa parski pe rekonpans li pou X ou Y, non, parski Rezistans ek Alternativ neseserman bizin gagn omwin trwa tiket. Si Nouvo Demokrat inn gagn trwa tiket, e poukwa pa, poukwa pa Rezistans ek Alternativ? Aster la, mo ena, si ou pou, vwala mo lopinion, mo panse mo'nn reponn ou bann kestion. Ah, me ou kone kifer mo poz ou kestion, Bayapi, parski ou enn pasione de lapolitik, ou ena 50 an dexperyans, karyer, tou dimoun kontan ekout ou lemision. Bayapi, mo kontan ekout ou stil, ou lafason ki ou reponn. Mo pa krwar personn reponn parey kouma ou. Me tou bann Morisien, zot tou kontan ekout ou, kontigne, Bayapi. Mersi. Se enn lemision spesial lor sa bann zafer kandidatir la, parski nou pou fer, nou pou fer. Kifer zot pena kouraz pou vinn dir plis ki 50, 60% zot bann minis pa pou gagn tiket? Vinn dir popilasion, papa. Bien sir. Al kot sa, zot pa rod dokter, avoka. Kouma zot pou kouyonn sa lepep la? Vwala. Mersi boukou. Be, nou salie ou. E depi kot ou pe apel nou, se ase lwin depi isi. Kwake zordi zour, les distances ne sont pas un grand problème. Ena avion, ena tout kalite fasilite internet. Nou ena enn lapel la. Alo? Wi, alo, Bayapi. Wi, bonzour. Bonzour, salam aleykoum, se Hassan depi, Mama, Bayapi Hassan, ou lavwa inn sanze tou inpe, inn gagn lagrip. Mo fatige kriye dan miting, Bayapi. Kifer, koumsa ou la kriye dan miting? Wi. Me a ou laz, pa bon tro kriye, hein? Bayapi, ki manier ou lasante ou, Bayapi? Ou lasante ki manier? Mo lasante pa bon, me mo pe survive, parski nou ena enn obzektif devan nou. Kan eleksion fini, pe inport ki rezilta, mo redir li, dan de, trwa semenn apre eleksion, mo pe dir zot tou bye bye, mo aret travay dan radio, mo al fer bann lezot kiksoz. Ah, wi. Non, parski fatige, 78 an pe gagne ladan, dan enn mwa, de mwa. Wi, wi, mo konpran, mo konpran, me ou mank nou boukou, sa. Me parski sa kanpagn la, mo bizin ladan, parski pou enn zournalis, animater ou pa, partisip dan enn eleksion zeneral, kouma dir, bann tirfis, kouma dir, enn medenn sa, kouma dir, enn kout dlo. Wi, wi, wi. Ou kone, li inportan, terib sa, li enn, kouma dir, li, se enn lanvi, mo kapav dir, d'être présent lor koltar, e ou kone ki mo labitid, nou pran enn loto trankilman, diskretman, nou fer letour inpe partou, partou, nou get lanbians, nou fer enn pronostik, et cetera. Bon, nou fer drwa, nou kouraz, be, nou lasante. Wi, be la, miting ti top, bann la pe dir mwa? Wi, wi, inkrwayab, se vre. Hein. Boukou dimoun. Inkrwayab. Ti ena boukou dimoun dan landrwa, hein, dan nimero 5, 6, 7 mem. Wi, wi, se 5, 6, 7, petet, finn ena enn de dimoun. Wi, wi, se mwa, mwa, de kamarad. Mwa, si mo ti gagn lokazion, ti pou ale. Vwala. Pou mwa, mo ti al dan bann lezot miting, hein. Me inkrwayab, inkrwayab, mo pa ti atann pou ena 56. Dakor. Dir mwa pou Bayapi Hassan. Bayapi Hassan, permet mwa poz ou enn kestion. Wi. Sa, se vre. E ena dimoun pe dir ki Navin Ramgoolam pe al poz dan nimero 10, e ena dimoun panse ki li ti bizin poz dan nimero 5 mem. Mwa osi, mo parmi bann dimoun ki dir ki si to'nn perdi eleksion an 2014, dan triole, Pamplemousse Triolet, me to'nn reperdi an 2019, set fwa si dan nimero 10, me kifer to bizin pe obsede ki to al poz dan nimero 10, poukwa pa dan nimero 5, kot la mem to baz, la mem ki to papa mem ti la pandan dezane, e to osi, to'nn eli an 91, 95, me kifer li pa res dan nimero 5? Vwala, enn kestion ki mo poze, hein. Ki to pou reponn mwa ou, kom komanter? Ben, mo pou dir ou enn zafer. E Ramgoolam pa'nn ofisializ so kandidatir dan ki sirkonskripsion. Me kan ou get bann evennman, kan ou get so prezans dan sirkonskripsion nimero 5, sa dir ou ki li pou vinn dan nimero 5. E mwa, mo sir e sertin, li pou dan nimero 5. Parski li kazi prezan, pratikman kazi toulezour. Si li pa ti ena lintansion vinn poz kandida dan nimero 5, mo pa krwar li ti pou dan sirkonskripsion la, preske. Mo pa dir toulezour, mo dir preske. Pou mwa, mo panse li pou poz kandida dan nimero 5. Mo panse, mwa, mo finn avoy enn mesaz, mwa osi, kouma mo avoy mesaz, e mem par MSM, parfwa, kan mo ena enn mesaz pou avoye, mo dir dimoun, be dir bannla tel zafer, alor, pena okenn problem, si to enn kiksoz ki mo kapav dir, be kifer pa fer koumsa, fer koumsa, be pena problem. Me mwa osi, mo swete ki, boukou dimoun inn dir mwa koz sa, se ke li bizin kandida dan nimero 5. Deza, ou ti finn eli dan 2019, kot ti partaze, kot MMM ti enn kote, Parti Travayis ek PMSD ti enn kote, MSM ek so bann ti enn kote. Donk, ou kalkile, li resi eli li, ou ti. Me set fwa si, mo panse, li pa difisil pou prevwar enn 3-0 laba. Ok, Bhai Hassan. Mwa, mo sir e sertin, li pou poz kandida dan nimero 5. Good. Parski kan mo get so mouvman dan la sirkonskripsion, non, li enn dimoun pou poz kanmem, sinon li pa ti pou osi prop so prezans isi. Kone, an 2014, 2019, se te enn tipe diferan. Kone, enn dimoun li fer boukou pou bann sirkonskripsion nimero 5. E li pa ti atann ki dimoun pou fer enn malonet, malonet. Apel sa malonet. Kone, an 2019, se ti kapav donn li enn vot. Non, me anfet, sinon, me anfet, li eli dapre mwa, li, me parski ena magouy. Bon, wi, vwala. Me li ti bizin eli dan nimero 14, non, an 2014, mo pe dir ou, li ti bizin eli omwin isi. Wi. Wi, sa, bann dimoun inn fer erer, zot pa'nn donn li enn vwa, hein. Sa, sa. Pou mwa, se di malonet, se lingratitid. Parski li fer boukou pou dimoun isi. Bon. Me avek, mo vinn lor mo pwin kou, mo pa pou tro long. Kone, mo pe koz enn tipe lor sa, swadizan bay ki finn renouvle pou Primose Triolet. Ou kone, Yes. Zordi, avek rekil, kan mo get enn tipe, mo dir, be, sa bann swadizan ki ti pe tap lestoma, sa bann militan la, zot ti ena rezon pou kit Bérenger ale, parski la, mo pa pou, parski mo krwar yer mo dir leksion, lartik Obrigado, li nom so frer, li nom so madam, ensi de swit. Me ou kone, an 2000, 2005, kan Obrigado ti minis, li pa ti gagn letan fer sa bann zafer la, parski so lider ki ti ete sa lepok la, zame ti pou les li fer. Alor, sa bann dimoun la ki zot tap lestoma, zot bann vre militan, me vwala le vre militantis. Mo pa ti kone le militantis, kan finn dir, me ou bizin anrisi oumem, ou fami, ou lantouraz. Avan, apre get lezot. Me vwala enn tipe, zot mas pe tonbe enn par enn, e bien laont, parski kouma expliz Obrigado. Ki touzour finn klam li pou vinn enn gran militan. Zordi, kot li ena tom dan latet. E mwa, mo dir li, sa piez la, se so bann dan so lantouraz, dan so lekip mem, ki met enn piez, sa li rant dan sa piez la. E sa piez la kout li tre, tre ser, Bhai Abid. Mersi, Bhai Abid. Mersi, Hassan. Mersi boukou. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo? Ena trwa lapin ki rantre ladan, so tou li koupe. Donk, vwala, nou, alo? Alo? Me se, alo, ekout mwa, wi. Ena enn tapaz, se... Wi, misie Habib. Wi. Wi, misie, wi, mo ti gagn enn kestion, right? Mo swiv ou emision, e seki mo remarke, eski ou enn siporter MSM, non, savedir Travayis, MMM, PMSD, or Nouvo Demokrat? Non, PMSD li pli ladan. Parski kouma enn zournalis, mo kontan ki enn zournalis indepandan, right? Li bizin indepandan e li bizin kanpagn a lavantaz di, savedir bann lepep morisien. Parski lafason ki nou trouve, la, soz, Pravind Jugnauth finn fer, li met soz, savedir pei dan mari problem, right? Me parski depi 1975, mo konn Paul Bérenger. Li toultan kanpagn apropo Moris, Moris pou vinn kouma Singapour, Singapour. Li plis ki 50 an dan politik. Eski dir mwa ki progre li fer pou Moris? Ramkalawan ti dan soz, savedir dan gouvernman, ki zot fer? Tou sa bann politisien la, ler zot ti an pouvwar, zot pa'nn fer nanye. Aster zot anvi vinn an pouvwar pou sanz Moris. Me mo pa trouv okenn lozik ladan. Parski an 2014, lepep ti fer Ramkalawan vinn dan soz, savedir gouvernman, parski ti pe pann. Me aster, pa la pou remet li, me bizin sanz sistem, Moris, mo trouve. Ki ou panse apropo sa? Be, ekoute, mwa, mo pa pou al sibstitie mwa a Bérenger pou mwa defann zot. Pou dir mwa, les mwa reponn mwa. E si, kan mo ti lans sa radio ki apel moradio.com, se enn radio pou la diaspora, setadir pou tou bann Morisien ki viv a Moris, wi, me osi pou bann Morisien de la diaspora, setadir bann Morisien ki viv a letranze, ena apepre 400 000, si nou koupe bann ki ena mwins ki 18 an, donk, ena apepre 300 000 dimoun. E se Kovilen Narsinghen, ena Dokter Shamim Jomdali, ena osi Ruben dan Lostrali, e ena bann dimoun dan Paris, ena bann dimoun dan Moris, e kree enn radio ki apel moradio.com, Connecting Mauritians Around the World. E Kovilen inn dir li piblikman, dan a lantenn, ki nou enn radio dopozision. Setadir nou bann opozan, nou fini afis li, me nou pa enn radio de lopozision. Savedir nou pa apartenir ni o Parti Travayis, ni o MMM, ni o PMSD, ex, ki'nn ale, ni o Nouvo Demokrat, ni a Rezistans Alternativ. Nou osi, nou ena enn lobzektif, nou gagn drwa pou swete ki se gouvernman ki fer kouma li fer, li bizin les so pake ale. E ou kapav dir seki ou anvi, sakenn ena so interpretasion, ena lalang fransez ki sibtil, ena bann zafer ki ou bizin konpran. Mwa, mo pa ni manm di MMM, mem si mo'nn dan MMM pandan 10 an, de 69 a 80, mo ni manm di Parti Travayis, ni manm di Nouvo Demokrat, e ni manm de Rezistans ek Alternativ. Mo dir ou fran, mo pena okenn lien organik, mo pa ena okenn lien striktirel, setadir mo dan okenn striktir, swa dan brans, swa dan selil X, Y, Z, pa selil kominikasion, selil ki pe kree, ekrir program gouvernman. Non, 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 non. Mo pena nanye avek zot. Dayer, mo kritik zot osi. Petet ena bann zorey ki sourd kan mo kritik le MMM, le Parti Travayis, Rezistans, e Nouvo Demokrat, mo kritik zot. Me selman mo redir ou, mwa, personelman, mo pe partisip avek bann lezot koleg de moradio.com, mo pe partisip dan seki nou apel enn opozision atraver media, enn media opozan kont le gouvernman aktiel, e vwala, vwala. ena bon lexplikasion pou done, me nou pa serviter de Misie Bérenger ou de Madam Johanna Bérenger ou de Madam Jyoti ou de Madam X ou de Misie Y ou de Navin Ramgoolam ou X, Y, Z, ditou pa. Ditou pa. Nou fer nou travay dopozan. Kouma kikenn inn dir, kifer bann parti extra-parlimanter pa kapav fer enn lalians zot osi, me zot ena drwa. Mwa, mo pena okenn problem, mwa. Mwa, mo an faver du départ de ce gouvernement-là. Mwa, nou pa kasiet. Okontrer, ou bizin salie nou. Nou gagn kouraz vinn dir kisannla bann lezot rato fer koumsa. Bann dir ou zot, nou va dir zot, zot net, ki neutralite? Face à l'injustice, face à la dictature, la neutralité est une forme de lâcheté. La neutralité est une forme de complicité avek bann domine ki fer domine. Ou konpran? Mo ni enn las e mo pa kasiet anba bol, kasiet anba latab, tir latet, kriy enn kout, apre remes latet. Ah, tou dimoun kone ki mo anti-gouvernman, me ena pa de problem ki fer. Mo bizin donn gouvernman, mo bizin mwa al defann lapolitik, la mauvaise politique du gouvernement. Ena dimoun ki gagn bann milion roupi kom gran, gran kominikator, bann gran, gran aligator, zot pa kapav defann gouvernman la, zot. Abib ki pou al defann gouvernman lor enn radio prive, ou latet pa la, e kas pa la gagne, e mwa, mo al ranplas zot, zame. E Ramgoolam, kan ti o pouvwar, li kapav dir ou, li osi. Kan ti travay ti o pouvwar PMSD, mo ti travay dan Top FM, e mem enn lepok dan Radio One, me mo touzour met mo laliny kler. Si ou fer enn bon kiksoz, nou dir sali, nou salie ou. Si ou fer enn kiksoz ki pa korek, nou lev ar ou. Mwa, enn bann premie dimoun ki ti lev lor kart idantite biometrik, ou kone sa. Mo gagn boukou lager avek enn so chief executive sa konpagni la ki ti pe vinn koze lor radio. Ou kone sa? Mwa, pandan premie bann ane, mo pa ti ena kart idantite biometrik. Ou kone ki mo dir mwa, de le debi, mo dir, mwa pou reanrezistre mo telefonn. Piblikman, mo dir. Mo pa gagn fer kiksoz pou gagn kiksoz, mwa. Je m'en fous, kisannla ki gagne, demin li pa. Me mo pa dimann li nanye, mwa. E pou ki rezon mo bizin dimann li? Mo fer mo travay, si mo travay li konverz ansam ek bann la lot travay, nou navige pandan enn bout letan ansam. Se tou, hein. Ala mo ve dir ou. Donk, nou pa met enn ti lamizik, non, pou relax enn tipe. Azordi, se Govinden egalman, pa azordi. E le priyer de l'adoration de Govinden, nou panse yer ankor, non? Yer ou avan-yer, e nou enn lapel sa la. Alo? Alo, Beyabib, bonzour, Patricia Gros Cailloux, Beyabib. Bonzour, Patricia. Mo tann personn pe dir ou, Bérenger, ti dir pou fer pei vinn kouma Singapour. Me selman mo tris kan mo tann sa personn la pe koz sa, parski nou konn Bérenger so kontribision dan sa pei la, Beyabib. Sirtou mwa, mo'nn fer 37 an dan labourer, tou letan sa, Beyabib. Zordi, gras a Bérenger, zordi nou konn nou valer dan labourer. Nou ti pe atas sifon dan lame, nou ti pe depay kann, be gras a li, zordi nou gagn kot de gran. Malgre mo'nn aret travay, mo'nn gagn mo BRS, me gras a li, zordi mo'nn fer 37 an, parski li kontribie sirtou pou bann travayer. Li fer kiksoz pou travayer. Kan nou pei ti an zenou an 89, kifer tou gouvernman ki vini pa ti ena tax sa? Parski sa, li fer kas rantre dan lakes gouvernman sa. Zordi, gras a Bérenger, zordi, ou le ou pa le, sa pei la pe dibout lor so lipie, se gras a li. Enn lot ti zafer mo ti pou dir misie isi, tou pou so mama, li dir li pa kone, tou zafer li pa kone. Me selman li ti okouran kan li ti kraz lakaz Pointe aux Sables, dimoun ti dormi dan liver, dan lapli, ena zanfan inn perdi lavi. Ena enn madam ti pey legim, li pa atann so rekolt fini, parski lapli lor kraz sa legim la. Sa li ti okouran. Zis pou so mama, sa ki ou dir li, dir li pa okouran. E mo pe imazine pou bann Tamoul ti rod zot later dan Redwi, li ti tret zot demagozi. Mo dir isi, kan li ti dan MMM, zame li ti koumsa li. Get kan li kit MMM, Zordi, ki finn eta, ki finn arive. Mo bien tris, ou trouve MMM enn lekol sa, ou al aprann, me kan ou kit MMM, zordi, si bizin mont latet ba. Ale, mersi, bye Habib, boukou, bye Habib. Mersi boukou, Patricia. Mo espere ki ou an bonn sante, ke Die donn ou e lasante e laklarte ki ou ena dan ou lanaliz. E mo dir ki pa mwa ki pou al defann Paul Bérenger. E se vre seki ou dir, se vre ki kan finn ena sales tax, nou ti pe depans boukou plis ki seki nou ti pe gagne kom reveni, e ti bizin, mem Labank Mondial, FMI, tousala, ti bizin trouv enn sistem pou ki nou regle, nou met enn avek nou konsomasion e nou inport boukou. Voilà. E sa, li reste, li vinn sales tax, li vinn TVA, e li vinn 15 poursan. Li parey kouma dan lindistri sikriyer, ti ena boukou de problem lindistri sikriyer, e li fer enn komision danket prezide par enn Yougoslav avek de aseser, enn ki ti vinn minis de Finans par laswit, enn lot ki ti vinn minis osi par laswit, e zot ti dir ki ti ena tax de sorti lor disik de 400 milion apepre, li tir 50, 47, swa 57 milion ladan, e 57 milion, mo krwar, ou 47, ay, mo pa rapel, e lerla seki arive, bann la dir, la, Paul Bérenger bizin kouzin kouzinn. So bann kouzin kouzinn pe gagne dou, get komie kas linn done dou, 47 milion dou, sipa 147 milion dou, pa kone komie. Eleksion vini 83, tre kominal e rasis. Se bann fe sa, hein, se pa bann parti pri. Al verifie, sa misie ki pe koz ar mwa taler la. Dir li fer enpe zefor, al get dan arsiv, li pou trouv seki mo pe dir la vre. Zame mo koz enn fwa zafer manti, mwa. E seki mo pe dir ki, kan inn donn, inn tir tax de sorti, enn ti bout, bann-la inn amenn enn kanpagn kouzin kouzinn, hein. Inn amenn enn kanpagn misie la. Me selman kan zot inn ariv o pouvwar an 83, Vishnu Lutchmeenaraidoo, inn sorti dan so kavern kot li ti fer latapasya, kot li pe fer meditasion, li vinn minis di komers, minis de Finans, pardon. Sir Anerood Jugnauth, defin Sir Anerood Jugnauth, Bondie gard li bien kot li ete, e tou lezot ti pe amenn kanpagn kont sa tax de sorti ki inn diminie par Paul Bérenger e par le gouvernman. Me Paul Bérenger, so arigoudou li ti koze, se sa, se sa gaspiyaz. Donk, seki mo pe dir, kan bann-la inn ariv o pouvwar, zot inn non selman les sa larzan ki Bérenger inn tire la, zot inn anlev sa tax la tout antier, 400 milion roupi inn anleve par le gouvernman MSM, ek so PSM, ek so Lutchmeenaraidoo, ek tou leres ble, blan, rouz. Pa vinn koz manti, al get dan listwar. Si ou ena ase onette pou get dan listwar, ou pou trouve ki seki mo pe dir pa fo. Mo met o defi ninport kisannla, bann partizan MSM vinn dir mwa, zot ti fer sa kanpagn la. Mwa, mo ti la, mo ti sorti Sesel, mo ti vinn Moris, mo swiv kanpagn elektoral e mo mem partisip dan kanpagn elektoral. Alor, pa vinn dir mwa ki, kan li, li donn zot, li vinn kouzin kouzinn, kan twa to donn 400 milion, ki li vini dir la? Bonoy, bonoy dir bonoy, bonoy vinn dir bofrer, bofrer ki marye ek ser. Sa li apel bonoy. Alor, sa bann gran misie la vinn bonoy, misie la vinn ariv, vinn bonoy tou dimoun ki ti vot sa, eliminn sa, aboli sa tax de sorti la. E li bon, ti bizin aboli mem sa. Ou pa pran enn tax osi for lor enn prodwi, sel prodwi dexportasion ki alepok nou ti ena. Pratikman. Ou mem. Taler ou pe tir ou semiz, pe vann 100 roupi, be ena tax 50 roupi lor la. Mo kone ki pou arive. Non, se di rasism e ankor ena dimoun ki fer sa kalite politik la, me selman si ou, ou kontan ou pei, si ou, ou kontan ou patri, si ou pou dir Motherland of Mine, toulezour sante, be ou bizin kapav blok sime bann ki met dife. Blok sime bann dimoun ki anvi eklat sa pei la. Maxime, bann dimoun ki pou fer boukou de provokasion, servi bann extremis dan tout le kominote pou fer bann aksion ki kapav, mo pa dir zot fer li, me zot kapav fer li. Zot inn deza sey fer li. Dan Lenn zot fer li souvan. Bann extremis, zot mem ant zot, zot fer bann sistem pou ki lev bagar kominal. Fer atansion, pep de Moris, mo touzour inn dir li, mo enn sinp ti sitwayin, mo enn boug ki ena 78 an dan kelke semenn, mo'nn viv dan Moris, mo'nn konn mo pei, mo dir zot fer atansion, pa les bann ki met dife kominal reysi dan zot bann aksion. Pa bliye Sri Lanka, ki lamerdman ki beze, kouma nou dir, linn ramase, so pei eklate avek enn lager ant Sinale avek bann Tamoul. Pa bliye Rwanda, ki inn eklate apre bagar e persekision ant Hutu e Tutsi. E pa bliye Burundi, pa bliye le Liban. Ena boukou pei ki inn eklate akoz bann problem kominal, bann problem rasis, e nou bizin protez nou pei. Nou enn tipti pei, nou antoure delo, nou pa kapav ena frontier. Pena okenn frontier ki nou kapav dir mo frontier. Dan Rwanda, li ena frontier Burundi, li dir mo sove, mo al lot kote. Me nou, nou pena, nou ena zis delo. Alor, fer bien atansion, fer sa vinn enn devwar sakre pou sakenn parmi zot, ki nou anpes kominalism, kastism, rasism, segregasionism, nou aret sa otan ki nou kapav. Samem enn de bann devwar le pli inportan pou nou. Mwa ki pe dir ou sa, kouma enn sinp sitwayin, kouma enn gran frer ou enn ti frer, mo dir ou, fer zefor, napa les bann meter dife kominal, rasis gagn terin, gagn fer progre, politikman parlan, zot gagn adezion. Non, sinon demin nou ki pou regrete, nou ki pou plore. Bannla zot pa pou nanye, seki ena Angus Road, li pou sorti Angus Road, li pou al English Road. Seki ena, se pa ki rezion li ena later, e sorti la, li al dan lot pei, li. E ou pa pou kapav, mwa mo pa kapav, nou tou nou pou res lamem. Me kifer nou al tom dan piez sa bann group dimoun ki bann tanporer, ki ena doub nasionalite, trip nasionalite, mo pa kone, ena ki deza ena apartman dan Londres, ena apartman dan Dubai, ena apartman dan bann ki pei ankor, me bannla zot ale trankilman. Nou, nou res la, nou. Me kisannla pou fer pou zot? Se nou, pa bann misie la. Vwala enn lapel ki mo fer an se dimans, kot ena, toultan ena, erezman, ena enn fet ou ena bann lapriyer spesial ki diferan kominote reliziez pe fer dan sa pei la, non? La, ena boukou, toultan ena bann zafer, se bon. Donk, mwa, mo dir, priye pou ki ena linite dan sa pep la, pa zis priye, fer demars dan ou laksion, dan manier ou panse, dan ou mantalite, fer de sort ki efektivman nou ena divizion dan nou pei. Vwala. Nou ena enn lot apel. Alo? Alo? Alo, Bhai Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. E bonzour, bon apremidi ou bonswar a tou dimoun ki pe ekoute atraver lemond e a Moris. Bhai Habib, mo ti pe anvi reazir, si ou permet mwa, zordi, enn pe plis lor lapolitik ki lor lasante, kouma mo ti abitie fer. Dakor. E sirtou reazir par rapor a enn bann dernie dimoun ki'nn koze, ki'nn demann ou la, be, ou kone, be, ou ki parti ou siporte. Ena enn zafer ki bien inportan ki boukou dimoun bizin kone, Bhai Habib, se ki ena boukou dimoun ki bizin gard enn sertenn indepandans politik, ke se swa bann zournalis, ke se swa bann fonksioner, kouma nou kone a Moris, e sirtou kone bann dimoun ki ena enn pozision ke zot koz a lapopilasion, ki demann enn sertenn indepandans, ki dimoun kapav krwar zot. Me sela di, Bhai Habib, ou kapav pa montre enn kouler politik, me mo panse sirtou dan sitiasion kot nou ete aster la, ek mo pa kapav pa vinn dir mwa ki mo pa kontan lametod de gouvernans ki pratike par le rezim aktiel. E boukou dimoun pa pe res silansie lor la aster, san pou otan manifeste enn sertenn kouler politik. Donk, nou bizin konpran sa osi, parski lapres, dan ninport ki form ki li pran, ki li lapres ekri, laradio, lapres viziel, li res enn pilie de lademokrasi. Aster, par rapor a, kouma ou dir, Bhai Habib, ena boukou dimoun ki dan lekip ki deryer Mo Radio, ena Kovilen Narsinghen, ena Ruben Ramdeni, ena mwa mem. Mo ti anvi aport enn presizion ki nou finn invit dan lepase bann dimoun mem di gouvernman, e zot pa finn reponn pozitivman a nou lapel. Donk, an se ki konsern Mo Radio, li tre inportan pou ki tou dimoun kone ki pou nou, se lakse a linformasion ki prim. Ki ou dan gouvernman, ki ou dan lopozision, ki li parlmanter, extra-parlmanter, nou la pou vinn donn ou sa loportinite la pou vinn koze, e nou la osi pou poz ou bann kestion. Parski nou pe rant enn kontex kot ena telman de soz ki pe koze, e enn lot zafer osi, Bhai Habib, ki tre inportan, ki demark nou depi bann radio prive a Moris, se ki nou, nou pa toultan invit mem dimoun, nou pa donn laparol mem dimoun pou vinn koze. Ena boukou bann dimoun ki vinn koze lor nou radio, ki ou pa pou tande lor bann radio prive, ki ou pa pou tande souvan. Donk, se osi sa bann dimoun la ki nou donn laparol. E zis pou fini, Bhai Habib, seki mo ti pou anvi dir osi, se ki dan lapolitik a Moris, finn toultan ena bann lobi. E se pa bann lobi ki bon, bann lobi sekter, bann lobi de peti kopin, peti kopinn ek fami, ek li dan lintere tou dimoun, ke se swa kouma Kovilen inn dir dan ladiaspora ou a Moris, ki ena enn sertenn expertiz, ki ena enn sertenn experyans e enn drwatir dan zot kondwit pou vinn delavan e kontre sa bann lezot lobi la. Nou pa kapav res plengne kan nou pe asize, nek nou pe get tam-tam. Si nou pa fer enn zafer noumem, nou pa kapav plengne apre, Bhai Habib. Mo pa kone si ou ti anvi reazir lor la. Mersi. Mersi, Shamim, Dokter Shamim Dondani. E ena enn apel la? Non. E vwala, Shamim, ki enn medsin ki fer boukou travay de resers dan bann zafer viris e ot, e li enn parmi bann dimoun ki deryer laradio ki nou apel moradio.com, e li evidan seki li pe dir. Me li ena rezon soulign enn zafer ki mo pa'nn souligne ziska ler, se ke ena bann lobi. Ena bann dimoun ki, par zot drwa de nesans, zot apartenir a tel segman de lapopilasion, e zot ena enn drwa, zot fer bann lobi. Demin, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, Rezistans ek Alternativ ariv o pouvwar, ena bann dimoun inn fini koumans form bann lobi. Ena dimoun, ou kone, zot travay dan sertenn, zot pe donn koudme dan lalians. E mo dir li, zot sipozeman donn koudme dan lalians, zot fer parti de lekip, the team, the dream team, ki pe prepar le program gouvernmantal, ou plito le manifest elektoral, apartir de 20 propozision ki fer par le lider de lalians le 1er me sa lane la, donk il y a plizier mwa mintnan. Me mo dir zot, me kifer zot pa fer bann deba, zot pa gagn bann input bann lezot dimoun? Non, non, pa koumsa zot koze, me zot konn tou. Me selman mwa, mo kone, mwa, mo konn sertin dimoun, mo pa kone zot bann zeni, mwa, antouka, mo pa'nn trouv okenn zeni parmi zot, seki mo kone, me sa enn lobi sa. Demin, sa bann dimoun la pou afront tou lezot, e lezot inn kontribie san dout plis, pa mwa. Me mwa, mo pe donn repons demann ki ke se swa, ki misie Jugnauth, ki misie Ramgoolam, ki misie Duval Xavier, ki misie MMM, Bérenger, ki ninport kel misie e dam, Habib Moussaïb Sami, ki demann zot kwa ke se swa, mo pe fer mo travay selon enn konsians de enn patriot, selon enn konsians de enn sitwayin averti, enn sitwayin bien informe, mo pena nanye pou gagne an retour e mo pena nanye pou atann de lapar de ninport kisannla. Kan inn ariv enn moman, bann ki o pouvwar, zot inn apel mwa, zot ena levidans, lerla mo'nn ale. Me mwa, mo pa dir, "E, kot mo plas, kot mo par?" Non, sa nou pa fer sa. Donk, mo pe redir li, fer bien atansion. Zot pou tann mwa pou kritik le gouvernman boukou plis e mwins lopozision, parski mo krwar ki le 10 dernie zane, se pa lopozision ki o pouvwar. Le 10 dernie zane, se le MSM ek so bann akolit, ek so bann asosie, ki zot inn diriz sa pei la depi zanvie 2015 ziska zordi. Zot ki o pouvwar, e tou bann dimal ki nou pe gagne zordi, tou bann difikilte ki nou pe gagne zordi, li ena enn anprint, li ena enn responsabilite direk de lapar di gouvernman aktiel. Pa vinn dir mwa delo pa pe koule, e ou la, delo pa pe koule, e sa Ramgoolam ki responsab, Bérenger ki responsab. Parey kouma ena enn gran boug, li dir se Bérenger ki responsab si BAI inn eklate. Bérenger dan lopozision, li fer BAI eklate. Extraordiner sa. Me va al koz kandida. Alo? Alo, Bhai Habib? Wi. Bonzour. Bonzour. Se Patrick de Beau Bassin. Wi, Patrick, enn zafer ki dimoun pa realize, Bhai Habib, nou pa kont sa gouvernman la, nou. Nou kont tou gouvernman ki pou fer bann aksion parey. Pa krwar ki nou zis kont MSM, si demin Lalians di Sanzman fer parey, li osi li pou gagn so koudpie parey, Bhai Habib. Exactement. Hein? Se sa ki dimoun bizin realize. Mersi, Bhai Habib. Yes, vwala, mersi, erezman, pa erezman, nou bann dimoun omwin inn explik sa klerman. Kan mo ti koumans travay a la radio an 2005, apre la defet di gouvernman MSM, MMM. Ok? Mo'nn al travay dan Top FM. Kan mo'nn koumans travay laba, nou finn gagn boukou difikilte. Nou kone ki kantite serveye nou serveye. Nou kone ki kalite bann lobi fer. Ou kone kan dimoun dir, "Kifer to pe gard sa boug la? Met li deor, li kont nou sa." Mo'nn tande boug la zordi enn sef de enn bann gran institision a Moris. E li pe dir ek mo bourzwa, li pe dir li, "Kifer to pran sa boug la?" Bon, avek so zour e tou. Mo'nn tande lor loudspeaker, sa ti res lor loudspeaker, mo'nn tann tou. E zordi boug la enn gran komi dan enn gran etablisman, apre avoir ete dan enn lot, apre avoir u enn ta problem. E kisisa sa? Be nou pa gagn drwa, nou, nou pa gagn drwa. Be mo'nn kritik Ramgoolam, so rezim depi 2005 pou vini ziska 2014. Tou dimoun kone ki mo'nn kritike parski ti ena kiksoz ki mo pa ti dakor. Ou fer mwa fer kart idantite biometrik, me pou ki rezon? Kifer ou bizin ena mo fingerprint? Kote ou? Mo lanprint dizital, kifer ou bizin? Se zis lakour ki gagn drwa demann mo lanprint dizital. Alor ou donn mo lanprint dizital ninport ki boug, pa kone ki arive. Avek bann polisie ki nou kone, an parti, pa tou, ki manier zot bann abizer de pouvwar, li kapav dir ou minwi vinn montre so kart, li kapav fer ninport kwa, ou ena konfians ou, me kifer mwa, mo ti dan, depi 2005, mo pe poz lakestion bann partizan di MSM, bann ki asiz anba soley, zot sofe dan soley. Mo pe dimann zot, pandan 2005, vini ziska 2019, mo finn touzour lager, denons, tir lasonnet dalarm, kritike le gouvernman an plas, sete le gouvernman Parti Travayis, PMSD, n'est-ce pas? E kan ti ena kiksoz bon, nou dir, ok, se bien. Kan gouvernman inn perdi, kan lalians Parti Travayis, MMM inn perdi an 2014. Sa osi nou explike selon nou kifer li perdi. E apre, be kisannla ki vinn gouvernman la? Gouvernman pa vinn MSM, Electoral Company, Lalians Lepep, se pa kouma ti apele. Me ki nou ti fer, nou pa ti denonse? Mwa, mo pa kouma misie Pravin Kumar Jugnauth, mwa. Mo lager kont lanprint dizital dan telefonn, mo bann lager pou biometrik la, li met kes lakour tou li. Azordi to o pouvwar pandan 10 an, ki to'nn fer? Dir mwa ki to'nn fer? Dir mwa, Pravin, ki to'nn fer? Li pa ti met kes li, li pa ti met kes kont proze Metro Express ou metro leze tel ke Parti Travayis ti pe met an plas, e mem ekrir let, tousala, al get, kouma sa apel? Al get Modi, et cetera, anfin, al get Lenn. Me ki li fer, li fer via fortin, pou pa via malao. Pa mwa ki anbet dimoun. Kan misie Ivan Colonna dir nou, mon ami Ivan, kan li ti pe, mo ti dan Radio One la, mo poz li kestion, li dir 24/7, me kot ou gagn delo? Eski ou ena ase delo pou kapte? Eski ou ena ase tiyo pou distribie? Eski ou ena ase rezervwar de servis? Ou ena rezervwar de servis, sa fer ron la, li ron, li an ros, sa ou trouve bien, bien fer, sa, apartir la ki delo vinn kot ou lerla. Mo dir, ou fer tousala? Me kouma ou donn 24/7, dir mwa? Ale, ou ena merde, li al dir dan Centres, Habib enn hostile. Je suis fier kan enn gouvernman, enn minis apel mwa hostile. I am very, very glad. Si enn minis di gouvernman apel mwa, e sa, we, sa li korek, mwa inpe mefie lerla. Parski, kouma dir, se le beze, kouma dir, di Satan, e sa li pa bon. Nou pa interese res dan the good books du pouvoir. Nou respekte zot. Boukou mo bann kamarad la. Boukou, boukou dan bann institision kamarad mwa. Me selman mo pa fer nanye, mwa, mo zis dir seki ena pou dir. Si mo zwenn zot, nou zwenn, nou bager enn tigit. Me mo pena nanye kont Pravind Jugnauth. Mwa, enn bann dimoun ki petet dan sa bann lapres la, ki ti pli pros avek li a enn lepok. Bann dimoun kone, kone. Right? Me si la gouvernans n'est pas bonne, ki mo fer? Si enn dimoun vinn plore, li dir li pe aste medikaman anti-kolesterol, parski nepli ena dan lopital. Me kisannla ti pourswiv mwa si mo ti koz manti? Dir Kokoloukou, kouma li apele minis la? Jagutpal, dir Jagutpal pourswiv, me pa, parski ti vre. 3 mwa pa ti ena kalsiom dan bann lopital kot fer dializ. Mo'nn dir sa lor radio. E radio Top FM. Me sa nou pa pourswiv. Sa va? Si mo ti koz manti, be pourswiv mwa. Dir misie Jagutpal rann piblik le fact-finding committee so report lor lamor 11, sipa konbien dimoun dialize ki mor pandan sa peryod de Covid e kot zot ti pe res dan karantenn. Dir li. Dir li. Mwa ki, pourswiv mwa si ou dir pena medsinn, be pourswiv mwa. E ou la, pa vinn, anfin, li pa bon mo koz lor mwa, me selman ler mo bizin sa misie la, li dir mwa, se pa ki, kouma dir. Me, wi, mo kont gouvernman aktiel, so gouvernans, non pa la personn fizik de misie Jugnauth oubien de lakwizinn misie Jugnauth oubien de sef de lakwizinn. Non. Mo pena nanye kont zot, mwa. Me si ou pe fane, me mo pa pou dir twa, par exanp, ou pe al kot Pravin, Pravin dimann li ki pozision. To vini, to tarde, nanye. Li dir non, li dir, sime, we, li dir, sime, li dir, oh, Pravin, sime, li dir, oh. Me to pe anbet Pravin, tu es l'ennemi de Pravin. Kan to vinn dir li enn foste pou kares li dan lesans di pwal, pou fer so ego kontan. Mwa, non, mo dir, Pravin, sime la, kas latet, Pravin. Alor, mwa, mo kont li, mwa. Se mwa ki son ami, reelman. Parski mo dir li laverite, to bann azan, se mem pou se mo de, mwa, enn mo pa kontan servi, de twa, de twa, mo dir, tout va bien. Ziska ki to vinn dan presipis, anba dan presipis, twa, li kas lao, li may enn brans, li akize li. Li rant dan le gouvernman, li Twa to tom dan trou. Ala to sor. Ekout sa twa, hein. Ala to sor. La, mo ena enn lot demann pou fer azordi piblikman. Kifer le Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, pa fer enn mini amannman, kouma ti fer an 2014, pou ki bann dimoun ki pa oule deklar zot dan enn bann kat kazie ki ena selon schedule pou eleksion, nou ena Indo-Morisien, ladan ena tou, Telugu, Tamil, Hindi speaking, anfin tou, e apart mizilman. Answit, ena bann solda Lind, e answit, ena popilasion zeneral, kot bann dorizinn afrikenn, malgas, eropeenn, ek bann metis, fer popilasion zeneral, ena mizilman, apre ena Sino-Morisien. Si enn dimoun pa oule met li dan enn sa bann kaz la, donn li drwa koz kandida, pa li fer so kandidatir invalid, e li pa qualify pou best loser. Sa enn tou. Fer sa, Pravind Kumar Jugnauth. Avan eleksion, to pou rant dan listwar, bann dimoun ki vreman enn demokrat, dimoun pou oubliye sertin bann zafer ki to'nn fer, ena boukou ki to'nn mal fer, me kanmem sa, fer sa, ta montre to, you are above party politics, enn om deta. Parski to enn tan an 2020, 2014, to pa ti deklar to kominote, twa. To deza servi sa. Alor, ki manier to pou kapav refer li ankor? Vwala, e mo panse, mwa, ki pa nek klerite la. Li arive la. Li la la. E sa pran 6, 7 minit. Bon, anyway, mo kapav signal zot ki, dan lapres de se matin, mo bien koupe dan lagazet, mwa, mo marsan inn parti. Marsan lagazet inn parti. Donk, mo pran lagazet. Mo sey get enn kou, sey get enn kou dan Weekend zordi. Mo rod dan Express, mwa. Kapav fer li, garson, ou konn fer li. Nek tap Weekend, Weekend du 20, ki dat zordi, 22. Mo dir, mo pa donn bann dimoun la enn lide ki ena. Kan ki lagazet sa, sa ler la, mo pa fer propagann personn la. Osi, non? Mo pa, mo fer li pli vit, vwala, hein. Non? E ya, Weekend du 22. Non, mo pena. Mo pa kapav gagn li parski mo pa, li la, li la, li la, li la. Ah, li la, mo fini gagn li, garson. Weekend, garson, gro tit, an gro, li titre, Echiquier politique on the best, on the road to, pa ki zafer, le deal piti mama des Obeegadoo ne résiste pas au seuil du vendredi 13. Et Primose Obeegadoo préfère jeter l'éponge devant le tollé de l'opinion publique sur les fast track de State Land Lease pour un home de 400 millions de roupies. Karma, karma. Ena osi duty free à l'aéroport. Ena l'appel à candidature taillé sur mesure qui est contesté par d'autres. Savedir, kree enn spesifikasion, kree enn seri de bann kalifikasion ki ou bizin, ki taye sur mesure, savedir kol zis ar ou, pou ki ou vinn sa pos ki ena dan duty free. E nou koz enn tigit akote, e malaise croissant à Air Mauritius, une folle semaine avec le spectre des traumatismes passés. Sa, se enn dimoun ki perdi travay tou. E nou ena enn bon nouvel osi, elle arrive à Maurice aujourd'hui, l'exploit au bout des rêves, e kot ena Pallavi Obeegadoo ki, quand je vais atterrir à Maurice aujourd'hui, je vais pleurer des larmes de chagrin et de joie. E se enn gran dimoun ki fer enn bel explwa sportif, non? Vwala. E nou ena osi à Melbourne hier, Jean-Sébastien Géry, ordonné prêtre, enn Morisien ki an Ostrali, e Melbourne, se Lostrali, non? E li gagn sa, li fek vinn pret. Alor, la, ena de trwa zafer ki ena dan sa gazet la, lot gazet la pa ankor gagn nanye. E pa grav. Donk, nou pe ariv ver lafin de nou lemision. Malerezman, mo pa trouv zis pou wikenn, lot la, mo pa resi gagne. Lot garson la, li pa ankor pe rode, li pa ankor gagne. E mwa ki pa konn nanye dan teknik, mo rate, mo ti gagne. E pa grav. Ou va pa dir ou, me lir lagazet dan dimans, ena bann lagazet, ena Sunday Times, ki li pran bann pozision kare kare li osi, ena dan wikenn, ena Josy Lebrasse, Jean-Claude Antoine ek Shenaz Patel, trwa gran zournalis de karyer, de fer boukou tan dan se metie, e zot ekrir editorial, e zot neseserman tap pli boukou lor gouvernman, parski on peut pas faire autrement. Se gouvernman pa an tor, pa gagn 10. Me mo dir gouvernman Ramgoolam ki an tor, me 10 bann lane, gouvernman la inn disparet, ou ki la. Donk, vwala enn tipe, nou swet zot bonn kontiniasion an set zourne de dimans 22 septanm. Hier, le 21 septembre, c'était l'anniversaire de la victoire du MMM et de Dev Virahsawmy dans l'élection partielle circonscription numéro 5, kot Dev Virahsawmy ti bat le candidat du gouvernement Parti Travailliste, PMSD, CAM, et cetera, li ti bat zot par lekar de 5000 vwa. Pa fasil, non? Donk, vwala, ti osi demin, yer, ti osi la journée mondiale de la paix. Voilà. Nous soyons tous en paix, vivons tous en paix, au-delà de bann barier, au-delà de bann miray ki nou mete ant nou, baze lor lignorans, lor bann prezize. Nou terminn ek sa e nou viv, kouma nou dir, as one people, as one nation, me in peace, justice and liberty. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Gro rekin pe fouy lamer, rekin lasie, rekin feros, zozo feray ki kras dife, bat so lezel lor nou lezie. Enn sel lepep, enn sel nasion, enn sel lepep, enn sel nasion. Sur Mau Radio, ne manquez pas nos émissions quotidiennes, politiques, culturelles et bien plus encore. Restez connectés. Restez